Bab sungrok buskango video cikon san nugoi mankana abongka chini bro settlement ni simi tipra motha ya karoi IPFT banaromka nai chung nugoi manka 60 butar ang abono nugoi ang video banogla khamado video sanangla khamo tolawo nugo amo Tyler sikho picture abi baki মানে ফুনুক drop sikho honoi aro suijak gang wansuka pia ang o video kok sanani sikang norok je nai tongnai rokna kaisa request o je thangai bana rom nai chini bro takhok bro bukhok sungno kaisa phana norok bad comment ta khai de pia bad comment ta khai de please ang norno request tini ang kok sanani nai mani khai যে জরাবো মিজোরামো চিনি বুড়ো তাকুক চিনি বুড়ো বুকুক সংনো আমসুক বছর 25-30 বছর আরো ত্রিপুরানি বয়া মিজোরামনি বয়া আবহাকে বরক মা টঙ্কা জানানি টংনানি বেভাগ জাগানো জুংজাল আবনো তুই চিনি বুবাগ্রা গোবাং মা কক সাকা গোবাং মা থাংফাই লাইসু খাইকা aro bubagrani bo sakni kolom tu okhor mane kichale tong kichaya prase hne mano bebak se hne mano ojora tripurani CM Biplab Kumar Deb CM bai kok sanani ayang saka center kok sanani kubang ma jaga khaisi khaprom khlaiya nugoi tongoi malia amsukai chini o takhok sungno nugoi kha khamja khabo ha borok Tripurani no Tripura jaga mare nai nung phatane borok khai phayo jaga nawi tongka borok ta manyang na ba hai ne buru settlement ungkha thangnai de borok ne jaga busuk nai thok thangka hangke horom gete bisi nai thok current bulb chikon haksal ne nuhuru busuk nai thok murui nuhuru current bulb hairok amsuka nai thok flash mo tabo tini aro bobagrani bo khorokni kolom tui klaimani tongo ang tini sungnane musungma khai o jorao tini bana romre nai neta rok aro nukhana dro neta o jorao o bororok chung abo mawan sungnai chini bagoi kokda saka o jorao o bororok borotong je jorao chung mai masaya je jorao chung tuima nungya je jorao chini nok kaham kuroi je jorao chini lama kaham kuroi je jorao chini tangchanani lama kuroi o jorao ani bagoi ang tuima nungya borok ni bagoi o borok thangoi kokda saka ang mai masaya borok ni bagoi o borok thangoi kokda saka ang watui jorao kisik misigo wati klai thuoi matongo o jorao o borok thangoi kokda saka ang baithang abo bo chung mawan sukthai tabuk agini slai chung tabuk kisale better o jorao hingke o netaro chini public hingke tongkosong chung belai sorol belai chung khakaham chung poito chau bebak nono chung public hingke tini abohai klaino tongkosong tongnai chini o takhok sungno o rangne uklugo khaisiknai netarok thangoi kaham kok sakana kaham manthai phunukhana kaham lubi phunukhana tini o takhok song tongkosong tongnai ba borongni kogo borongni jalo klaiye tini borok phainani nangka nung jesa jaga thangoi tongdi nung jesa phana khlai tongdi phiaba nini bagoi kok sanai borokno nung tapokdi nini bagoi buibai hunjaknai borokno nung nini khukbai hamya tasadi nini bagoi tuini ব্যবস্থা khlainai borokno nung ta naisladi abo hangele sak chung
papo kalainai si sak chung sumsok khlaima hai kalainai si o bubakra keboni ekteka chana ni bagoi wansugya o bubakra kebono butharna ni baga wansugya o bubakra nini saka tui bo sak hamnani abono naiya bo baithang nino god bono bebak no rika bini cha bo chabaya tongbaya bo nono thokaioi nini saka tui politics khaioi rang koti chanani abohai bubakra tani koroi bubakra kaisa no sawo chung oroi poroi ungoi chiriklai tongo bina matlab mungsapano chini nahar mungkuroi aro thupsa o thupsa ungmani no baksa jaga ungoi chung tiprasa lifetime ni bagoi chung settle ungnani lifetime ni bagoi chung hamnani lifetime ni bagoi kusungle kusung chini o jaga no kebol lori maya chini kok chini thangpai office chini dukan chini business bebak master chini officer chini develop ungjak jaga develop ungjak thai aborinan bagoise bubakra le thanjang de noi koi nung bubakra ne logi thanga hinke nin man thaino bubakra segoi janai abhai bubakra ya abongkha bubakra bujidi chini bagoi tiprasani bagoi kok sanai tiprasani bagoi wansuknai tiprasana tuyoi khari yoknai abongkha bubakra chini belai kopal kaham o jora chung bubakra no nugoi mano o jora chung bubakra bai tuidul jak tongo bubakra chini kaham wansugo chini belai kopal kaham chung bubakra hai borok bai chung tongoi ma tongo bubakra chini bagai kok samani chung nugoi tongo chini belai kopal kaham chini kisa problem chung bubakra no share khai mano abo chini kopal kaham bui bubakra gosi atung chung buini no chung wansuk thai koroi abo chini raja ni thui 184 jon raja ni thui bujidi ngai chini bagoi raja no tabuk phano norong nugoi tongna gobangma borok hajar yakung romoi khulum bini kafik thangmani jagane ha no romboi hai ke siru tabuk phano chini bagale bubakra na nge chini bubakra jono kono dino butharnani wansogoi maya chung bubakra ni logi thangkai chung masaya thuyano abai kono dino ngoi maya ongoi mano bubakra nono pukur riwai maya bagan riwai maya nok riwai maya tamle tongma o party ngati prasane bago khorang ti sanane bagai asai mani party tinike bono building riwana angbai faidi tinike bono pukur riwana angbai faidi o party mai ke kogriya bubakra mai ke kogriya bubakra kaisa na kogriwo ang norno mungsa riwoi kalang nai mungsa rinai saya riwoi kalang nai so o nono rimani ya golo boboro thangnai abo bono wansung nai di bonono yakar da thangno boboro thangno rinai hima bai riwoi kalang nai phelayo haisi bonono rimani ya golo bo thangnai boro thangnai abo wansuk thai norok thansa simi ongoi ano phonukti norok thansa simi ngladi kok baksa angladi abo hai ngesi chung mungsa tubui manai je bororok 7 বছর 8 বছর ত্রিপুরানো নাইকলই tongo o bororok bru settlement takuk chini nogo waisa jora beda beraika thada thangka tini o settlement chini takuk chung tongmani jagao jora tuini bo problem ungnai na wansugo gari tui thangya abahero tini o jora roko thangoi berai da naika tam problem bahai chalai bahai tonglai
थांनाया फिया इलेक्शन मुभमेंट हिंखाय जों भोट नि बागै थांलायो क गाहाम सावो बाहायके तुबैमान अबो चाइदोलाय nge जों वानसुना नांखा ताखौ ताइ बुखुक सं जों ताबो वानसु यांगे चिनि जरा तुरुक लाय दं बरं ननो मुसारि मैया जे जरावो नों कतर प्रब्लेम क्लाइजाक ओ जराव से निनि सामो बब्बा जाया only चिनि बुबाग्रा थांबा जाव वानसुंनाय दे चिनि बुबाग्रानि बुखा बाहाय आं दिनै अ भिडिअ सनामानि आं बरनो हामिया फुनुंनानै बागै ओ तंक संतंनाय पाब्लिक रंनो हामिया फुनुंनानै बागै सनामानिया जों वानसुंनानै जरा दाबो फानो चिनि थानि तंखौ होनै सानानै बागै सांग भिडिअ मा सनाव आइसे केबा नाय तंखांके हामिया तावान सुदि आं केबा हामिया सायारो बाट नेतारक ने yakni simi chung mayok nai netarok chuno bol amao tlang tong netarok chuno tuye tamo wansuk chuno tuye borong ni future bahage sanamoi tong borok bahage chungsai tong chasai tong chung abama wansung nai chung netarok no tamoni bagoi chung select khlainge chini kok sanani chini problem no chung share khanani heba o netarok no chung chini problem ni jorao maya chung o big problem ni simi kisa sukdro bo phai sopamani ya golkhai nong kaka dara mama ani nogo janan phayo ani nogo nungnani phayo ani nungbai bok satlangnani phayo ang je jorao nok koroi phru nong ani baga haike kok sawi nungbai bok sanot langkangke an bukha kisala khakchang khamu ang je jorao nok kichi thoi tongpro wati klai tongpro nini nogot langa anong muthu kahinke ang muktri kaham kisale man khamu o jora nong boro chini sungnani jora tabu abono sungnani chaitokdi bebak borok thangai no bebak borok ni logi thangnai abhai kono dino decision tanari duita lama tongo kaisang khan nini future kaisang khan nong tini janani nung bo lama no choose khainai tini chanani no choose khaikenge tini chakhai tini pai thangnai future ro chanani bagai choose khaikengele nini sungsar kusung hamsai thanai nini dopa hamsai thanai haiji tini bubagra abono wansugo tini chanani no bubagra wansuya masa thung masa ya tung phiaba kusungle kusung sung chanani abono bubagra wansugo samung tang abono no wansung nai de khajani takhu tei bukuk sung baksa borok ani kok sajang bai mano gianeri u hene mano no ang gianeria ang nugoi tong mani abono se saw nuk mani buting tong khachini takhuk song sin bru takhuk song o jorawo dalai khairong ma singcha ayang ni bo ration card ni mairom maya kono facility maya yang ni bo maya boro thangnai sabo kok sanai belai wansuko gabono jung sini life ni kaisa part amo bubagra jung bubagra no ufiroi bubagra no hanja sawoi bubagra no naislawoi bubagra ni mokol ni muktri no khiklayoi sini future kundino bright ngoi maya jung srem nangnai jung teb chaya singnai jung teb haya singnai obono wansung nai di please ngang paithaga obono sanai chayarok sajakengka ano nakardi haino hai sao bad comment ke bota khaidi chini o bru takhuk song no tuye chini tong kosong public no tuye bad comment ke bo ta khaidi please jodi khai ga hinke belai chayang nai haji chung sak chung hamjak lainani surungna nanga tabo haji hamjak lainani ngete bisi kok sale web song jotono no hor kaham malanai norok bahena hai next video